Ndi muri pédiatrie, abantu bose najya gutera inshinge. Ngiye gutera inshinge, abana babo baba bambonye gusa baca barira pam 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 pam. Umumama nawe ati: "Yo pom pom, ugiye gukora comédie ku bana banje? Oya, we nubavura." Urumva cyane mba muri Kuvuga wabikora ukora n'ubwo buganga? Yego. Ukiri ngaho, kubera iki mwebwe mutarasohoka ngo muje gukora mu mahanga? Aba ba Beri, aba ba nka kujya kwa ba Yasoni, ba Gasore, mwe bimeze gute? Twebwe ibintu by'iwacu tuba dushaka gusa umunsi ni un jour bizoshike. Nzogira kugira je, sinzogenda kugira tujya tuntu tudufikiringi tuburofu, tuntu tudufikiringi tuburofu tuburofu. Ndabaramukije bakunzi ba Ashali TV aho muri hose, amahoro y'Imana ngira bane namwe. Muri kumwe n'uwitwa Nati, nitwa Nati ku batanzi. Hama imbere ya byose, kwanza imbere ko tuvugana, ngomba ndabibutse kwanza utaribagira uba urakora subscribe, hama uca ugira na j'aime, apara kamwe kuko ukore j'aime, hama uca ugira partage kugira ngo n'abandi bashobore kubona ibiganiro byacu byihuse, sivyo? Hama rero ndababaze, uyu munsi ndi kumwe nande? Mwoba muzi uwo turi kumwe? Cyo mana we, yambu, umeze neza? Cyo muri kumwe n'umwami w'abapomporayi, Mr Pompompo, umwami w'abapomporayi, Mr Mushushu, Mr Kubebezwa, yose n'amazina yiwanje. Cyo mana we. Mana we, umviriza, pomponyo ni pomponyo ni pompo. Wanyita Pompompo canke Sami. Kubera iki pomponyo ryavuye hehe? Ah, pana pomponyo, pompompo. Pompompo ryavuye he? Ah, pompompo ni comédie natanguye gukina, yabaye hit cyane. Ah, ni comédie natanguye umukobwa nari natoye, maze kumutora ndamuha indaro. Hama umunsi wa mbere ndikawusha, umunsi wa kabiri ndikawusha, umunsi wa gatatu ndavuga: "No, nshobora gute kuguma nikawusha, ndamugaburira, ndamusumira?" Ivyo bintu wikawusha vyari bihe? Eh? Ivyo bintu wikawusha vyari Ibi nyene vya pompompo nyene. Pompompo ni iki? Pompompo. Je nshaka kumenya pompompo ni iki. Sha, pompompo naje sinzi icyo cyo. Je namubajije uyo mukobwa ati: "Urama pompompo canke nayuma?" Acambwira ngo nayo ndaguha. Ndamubwira: "Ndaba mubi, ushaka mbe mubi?" Nawe umukobwa ati ngo nayo ndaguha. Cyane mvira ati ico kintu anyimye, reka ndamwirukane. Ico kintu yari akwimye? Yego. Nico citwa pompompo? Nico cyitwa pompompo. Ah. Hama abakunzi ba Ashari TV, oya, ntayo mvise. Baraturaye ko atabivize. Oya, ntayo mvise. Iyo pompompo ntazi ni inki. Okay. Kwanza. Urama pompompo canke nayuma? Ni inki. Wowe nyemerera gusa kuma nce ndayitora. Bakunzi ba Mashari, ngoma nayitore pompompo abanyene muri. Oya. Ayo, no unyimye ikintu utazi. Okay. Urama pompompo nayuma? Oya, muducire urubanza, jeno mu ikintu ntazi. Uwe emera ati ndakiguha. Igiki? Igipompompo. Ni igiki gipompompo? Ya. Eyo, bakunzi ba Ashari TV, nkuko mubibona mwamaze kuvyumva, turi kumwe n'umuntu yitwa Pompompo, ariko yitwa Sami nkuko mwavyumvise, akaba ari n'umukinyi kandi akinira kuri Rukundo TV. Murabizi cyane, turamuzi, turamumenyereye, n'umukinyi vraiment abikora neza, kandi nkuko asanzwe ari abikora neza cyane. Hanyuma rero ndakubaze, Pompompo, ariko mvuge Sami nta na Yego, kimwe. Nta kibazo. Wewe watanga ibintu byo kugira umwuga, ndibaza ubifata nk'umwuga, sivyo? Yego cyane. Kandi umaze kuba ari umwuga urakubeshejeho, sivyo? Yapu, ni ukuvuga ngaha nambaye aha, nambaye aha, nambaye nani? Ah, Nambaye filme. Ego, na cyane cyane nkuko bakunzi bariko baravyumva rero, turifuza kumenya canke n'abandi boba bifuza kumenya ati mbega uwo mwuga wanyu mukora mukora mwisunze iki? Canke izo filme uvuze wambaye, izo filme ziguma muri za comédie duhora tubona mukina, canke muba mufise intumbero nyabaki? Okay, ni ukuvuga ngo filme icya mbere na mbere, filme na kazi ni nka kujya kuntu umurimyi azinduka mu gitondo agafata ikaramu, pum, ntafata ikaramu, cyo mana we, azinduka mu gitondo agafata isuka akagenda kurima, hama ku mugoroba akagaruka, hama nyuma y'amezi 3 canke 4 agaca yimbura ivyo yarimye. So ni ukuvuga na twebwe zino filme zacu, ni ukuvuga ngo tubeshejeho na filme, tujya filme, tukambara filme. Niyo mpamvu twama tukunda ko abantu kubabwira ati nimugende kuri YouTube murabe, kuko burya Facebook nga mu Burundi nta kintu na kimwe turonkamo, mugabo YouTube burya uravye, ni ukuvuga ngo hari akantu gatoya ubushigikiye twebwe. Hama turafise umuntu aduha sponsor, bamwita Auguste, ari muri Amerika, niwe. Niwe agerageza akagira Ukiri aho nyene, nari nakubajije mukina mwisunze iki? Okay, ni kuvuga twebwe nimba abakunzi bose ba Rukundo TV, ino televiziyo yanyu yitwa gute? Ino televiziyo yacu yitwa Ashali TV. Abakunzi ba Ashari Mashariki ni Ashari. Ashali TV. Ashari, urumva barakunda ishari. Ni ukuvuga nga n'uyu mujournaliste hamwe no mushavuza nga gato nkubita imitwe n'amakonongo. Wowe numva ko mukunda Twe ishari. ntidukunda ishari en fait. Okay, Twe turi abantu beza. Beza cyoma, nawe ufite ibitamatama cyoma, nawe wanyoye amata. Oya, banza unyishure rero Mu tubandanye. bajournaliste kazi bose maze guhura nabo, uyu no mujournaliste umengo yisigama cyo wisiga uduki. Oya mbwa, nuvuge ko nisiga mukorogo. Oya, mukurika Imana, umunwa wo hasi umengo nagafoto k'inkende, wallahi. Mukurika Imana, ndabira kakanwa kiwi, wallahi. Vraiment, wallahi. Oya. Cyo ufite utunwa twiza, udutama, mana njyewe uramaze Bakundi ba Shari TV, oya, vraiment. Cya kibazo cyane. Okay, reka namwishure. Ni ukuvuga ngo twebwe abakunzi ba Rukundo TV muramubona filime dukina, uzosabe no makomante baravuga ati mukina ibintu vyigisha. Ni ukuvuga twebwe dukina twisunze imico n'imico kama igihugu cyacu cy'u Burundi. Niyo mpamvu dukina twigisha abantu uko bakwiye kwitwara, uko bakwiye kubaho. Nivyo dukina. Ntabwo dukina twisunga imico yo hanze, dukina twisunga imico yo nga mu Burundi. Uvuze ngo no guteza imbere igihugu. Ukiri aho nyene, uvuze ngo mukina ngo mwisunze uko abantu bakwiye kubaho, ngo mwisunze n'imico n'akaranga vy'Uburundi, ko hari ivyo duhora tubona tukabona umengo ntibisa neza n'imico n'akaranga vy'ikirundi. Par exemple, Muba mwisunze iki? Nk'akarorero, numbwire izindi televiziyo, ndiko ndavuga ku bwa Rukundo TV kuko Ndiko mwebwe nyene ndabakurikirana, ndiko mvuga filime zose mwebwe. nigenda zandika, filime zose nigenda zandika n'amakomedi, mbwira ati iyi filime kanaka uko mwayiteguye, mwayikinye mwisunze mwakinye ibintu vy'amalavalavu vyo mu Buhindi, mwakinze kucotahe cancan, ibintu nk'ivyo. Bo ico muba urumva, je nariko ndashaka kuvuga kubera ndiko ndaraba irya filme ya Arabie Saoudite mwakinye. Irya mwariko mwigisha iki? Arabia Saudia na Omani, ijya toko turigisha, sinzi ko wabonye part 1 na part 2, turigisha ukuntu kuko turemeranya yuko hari bashiki bacu bari muri Arabia kandi Na cane cane. Merci beaucoup, turabakunda cyane, nimwe muduteza imbere, nimwe muri Ego gose, ego cane. Ego rero, uriko urumva rero twigishije ukuntu umugore yasize umugabo agenda kurondera ubuzima, hama aza ararungika amafaranga ku mugabo. Umugabo nawe amaze kuronka inoti aca aravuga ati reka nangure kwambara kitoko kitoko na bisombe na kokote na nga, aca atangura kuja mu budemu. Umugore amurungikiye amafaranga kugira biteze imbere umugabo nawe amafaranga agaca agirane, agaca yatwara mu bamaraya. Urumva turiko turigisha, hama mu nyuma umugore yaca afata decision ati jewe ubu amahera sinzosubira kandi kuyarungika. Ni ukuvuga mwariko murigisha ko abagore barungitse amahera bakabona ko abagabo babo bayakoresha nabi, ko baca bahagarika kuza bararungika amahera. So reka wishire mu kibanza. Wowe uri umugore uri muri Oman canke Arabia canke Pimpanwa iyo muri mu Bushinwa, urarungitse amafaranga, uciye wumva amafaranga yawe yose umugabo ayatwara mu bumaraya. Ntuhagarika umwana kugira, nimba ufite abana ugerageza kumurungikira ajya makeya. N'abagabo, mufise abagore bari muri Oman, umugore agiye hariya, nucurera amaboko. Hari benshi baca barera amaboko ntibashake gukora. Abandi nyene baca bango baca bababire nyene baza barira amahera gusa bicaye. Yapu, niyo mpamvu twagomba tubereke. Hariyo aba slay queen baca baba slay boy. Aba slay king, aba slay king. Aba slay king, yeah. Yapo, aba slay king. Rero kuvuga iki, hama mu partie ya gatanu n'iya gatandatu twace twerekana ukuntu ujya mugore amaze kubona uko umugabo we amaze kuyatwara yaciye ahagarika kumurungikira, hanyuma nawe acagira ikosa, aca azarungikira umusore araho acararirira. So nukuvuga nimwe yabarungikira bazoyajya, niba nimwe yabarungikira bazoyajya. Mugabo urabe umenye icyagutwaye muri Arabia, umenye icyagutwaye muri Oman. Wagiye kurondera ubuzima, wagiye kurondera famille, wagiye kurondera kugira urabe nawe ahantu wishikana. Vraiment, merci beaucoup. Hari abakobwa bari muri za Oman urenganya ahantu umva ati ijya nzu ijya n'umuntu ari muri Oman, ijya n'umuntu. Urumva rero nivyo twigishije. Mugabo kandi hamwe n'ivyo mera nk'ukunganira, urashobora kubona ko umugabo wawe yarya, mugabo ugaca uvuga ngo reka mbandahe ndungike kugira abana babeho, ugasanga uwuhindukirije ko nawe ni wa wundi nyene, woca ubigenza gute? Niyo mpamvu twakinja filme, nibandanye bayikurikirana. Tumaze iminsi tutayisohora kuko tukaba turasohora umwobo w'urukundo. Bientôt izobandanya muzobonaho. Na cane cane muravyumva, abakunzi ba Ashari TV, mubandanye kugira ngo mumenye vyogenda gute iyo usanze uwo wayarungikira yarya, hama uwundi nawe ugaca usanga nawe ni nka wa wundi, woca uvyifatamwo gute? Aho rero urumva karagaciyemwo ku bakunzi ba Ashari TV bari muri Oman kandi bakaba n'abakunzi ba Rukundo TV. Hama tukiri ngaho nyene, reka dutandukire gatonya tube nk'abava muri ivyo, sivyo? Nta kibazo. Mr Pomponyo arubatse ku batamuzi. Popo. Nabo nitwa Mr Pomponyo. Mana we, nakazina gashasha. Baramuha akazina gashasha, Mr Pomponyo, ipomponyo aya. Jenzi ndagifata neza, Mr Popompo. Ntugifate neza, nakigusavye. Hama ku batakuzi, urubatse cyane? Ah, Mr Pompomo, mfite abana babiri. Hariho abantu bahora banyibeshaho. Mfite abana babiri, mfite umwana w'umuhungu n'umwana w'umukobwa, mugabo sinubatse. Kubera ko utubatse, hama abana babakuye waciye pembeni? We nturi, ndakubaze, wewe uri insugi cyangwa uramaze guhonja? Oya, je ico kibazo nta Sawa. nisho Abo ndagifitiye. bose okay, abo muba mwarapomporanye baragushize mu nzu? Oya, je nabo twapomporanye. Ah, reka kumbesha. Woshika ino myaka utarapomporana? Muzuri sana. Eh? Uracyari Bikira Mariya? Cyane gose. Wallahi. Mamagara dogiteri, naje ndi dogiteri, dupime. Bakunzi ba Ashari TV. Bashari TV. Je ngira mpimu, uyu mukobwa arambeshe ngo aracuzuye. Waracuzuye kweli? Neza cyane. Arapompa. Oya. Niba arapompa. Wewe banzu, oya, je Nimero nibampompoye. ka telefone, wallahi reka. Ah, muco upompora, oya. Oya, reka. Kandi umengo barambwiye yuko umukobwa akiri umukobwa arongowe. Umukobwa arongowe akiri meze neza, ngo biramufasha mu rugo kandi ngo arakubaha. Rero naryo ndaronse ngaho iryo, mana we. Oya, je ndasanga ndamufise rero, vyaraheze. Oya, mugabo naragupompora? Oya, narampompoye. Cyo mana we, ngomba mbu wa mbere si ubutama bwiza. Wallahi umukobwa atwenga neza. Uviriza. Mubona gute ndamutwaye, turaberanye? Baratubwira Nimuberanye. ngo cyo. Ndabishuriye. Twatunwa rero nk'agafoto k'inkende toka. Ehe. Urubatse, abo bantu mwubakanye, urumva ni mu Abantu bantu. Abantu bangahe twubakanye? Babiri. Bahe? Ntiwavye gusa abana babiri. None ni Mugabo nimwubatse. Oya, twarubatse n'umudamu wanje, barabizi. Hama birashika umudamu aragenda iwabo, ego. Mu ncamake, je narigeze kumva ko Shugwe ariwe yari umufasha wawe, nibyo? Inde? Shugwe. Eh? Shugwe. Ah, niyo mpamvu reko ni Bruno, ni umujournaliste, kubera ko ariko aranyanka. Wumvise ubwoba bwa Shugwe, nava gukwita amabuye. Oya. Ujya mukumfuhira. Shugwe asituconganishe. Ujya mukumfuhira, ni birebire, ndazi nka kiganiro zokiraba. Oya, ntuduteranye na Shugwe, vraiment ndiko So, ndabaza. Kuvuga Shugwe, oya, ntivyari ivyo. Ntimwari mumwubakanye? Oya, Shugwe je ntitwawubakanye na Shugwe nyene, oya. Mugabo yari umuchéri wawe? Eh? Yari umuchéri wawe? Ivyo ntavyo nzi, yuko je yari chéri wanje, uko atari chéri wanje. Kandi rero burya wewe ngo yaciye aguhemukira, kandi ngo wararize umunsi aguhemukira akagenda ku wundi. Shugwe. Reka. Pole sana. Mbaza ivyo, mbaza ibindi. Pole sana. Canke ntiwabizi gupompora? Cyo mana we, none wewe wavuze ko utarigera upomporana n'umusumu, umenya gute yuko hari abantu bazi gupomporana n'abatazi gupompora? Oya, je ndavyumva uko, je ntavyo nzi. Yo, ehe, no mu maso biragusa, canke wabishatse? Wakoze turi kumwe yatanguye ko izo ntwengo zonyene umengo ni ntwengo zo mu gitanda. Oya. Sawa, tubirekere aho. ikiganiro turaza Ntaco. kugenda. Tuja he? Eh? Tuja he? Pomporana, none gupomporana wavuze ko utabizi. Je navyo. Mugabo wariko urambwira ngo sinzi gupomporana, mama. Oya, je navyumvise uko. Bagucunge mbe, ntiwambwiye n'izina, witwa nde? Erega abakunzi barashaka kumenya ninde mwari kumwe, ntibakuzi. Je nababwiye babaze baza kukubwira izina ryanje nimba utanzi. Sawa, ndaza kuryumviriza. Hama uvuye muri ivyo, mu buzima bwa misi yose ukora ako kazi ko gukina gusa cane? So nukuvuga jewe narashoboye kugirirwa Imana, ndaheza humanité générale, ndaheza na kaminuza nize ikiganga. Wewe warize kaminuza wewe? Barabizi, barabizi. Wewe? Abo navuye barabizi. So nakoze umwaka wose kuri Wakorera he? Prince Régent. Sa mwaramubonye? So n'amafoto ndayafise, ni muri Prince Régent. Je narakoze kuri Prince Régent, barabizi abo navuye barabizi. Kuri Prince Régent umwaka umwe, maze ndavuga ati no, je sinobandanya mvura. Mvura. Niwobandanya ugira? Eh? Niwobandanya ugira? Sinobandanya mvura. Subiramwo, kuvura. Mvura. Kuvura. Kuvura. Sawa. Mvura. Kuvura. Uriko urumva rero, hama ca ndabiheba, nizira muri comédie, kuko abantu bose ngize ku ndi muri pédiatrie, abantu bose najya gutera inshinge, ngiye gutera inshinge, abana babo baba bambonye gusa baca barira pam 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 pam. Umumama nawe ati yo pom pom, ugiye gukora comédie ku bana banje, oya, we nubavura. Urumva ca mba mu rugo. Kuvuga wabikora ukora n'ubwo buganga? Yego, urumva rero aba Mbe kwanza wibaza ko twavyemeye ko wari umuganga? Reka ntituravyemera. Sawa, ndaza kubereka amafoto. Sawa. Hama rero turabivamo. Hama rero nca mbona abantu bose ngiye kuvyaza hoho bambonye ngo pompo kuri kimana, ngo ya ngo pompo toka. Rero nca mbona ati sino bibandanya, nca ndahagarika. Hama maze guhagarika kuvura, nca mvuga ati reka mbandanye umugumwe. Ubu rero ndakina filme gusa, niyo mbejisheje umugabo. Hari n'ibindi bintu vya private twe nikorera, nk'ibintu by'iwanje simora nshaka kubivuga ku ma televiziyo. Urashobora kubivuga nimba ari ubusuma, tukabumenya kugira tugufashe, tuzoce tukurekura. Oya, umunsi uzoshaka uzoze ndagutwara ahantu hose, ndakwereka ibintu byose mfise n'ibintu byose nkora. Mbega ndakubaza, abantu benshi barakina amafilme kandi turababona bariko barakoresha ingabirano zabo nk'uko wabivuze, mugabo benshi uhora usanga babikina kandi bavuga ko ari akazi nk'uko wabivuze kandi bikabinjiriza, mugabo nubwo bakora, urumva akaba ari akazi, nubwo bakora, ugiye kubara mu buzima busanzwe ugasanga ntaho barashika kandi baba babimazemo imyaka myinshi. Wibaza ko biva kuki? Niyumvira yuko Mr Sami ndi mu bantu ba mbere maze imyaka myinshi cyane nkora, kuko uravye nk'irya Pompompo, umwaka yasohokeye ni mwinshi cyane nava yahajya nari namaze gukora ibindi. Aha mu Burundi nta televiziyo nimwe online yari bwabeho ico gihe nakina. So ni ukuvuga, ico kibazo cawe ni ukuvuga ngo ego, turakina kandi amafaranga turayaronka, mugabo nta mafaranga menshi tuyaronka kuko Abarundi ntituramenya gukunda ivy'iwacu. Raba mu Burundi, dufate nyene ngaha muri capitale habaho abantu barenga 600,000, canke mu Burundi buzima turarenga emilio, mugabo baza umuntu amaze kuronka muri filme, apana comedy, kubera comedy turamaze kuzironka emilio. Raba muri filme, niyihe filme imaze kuronka emilio views? Turonse menshi usanga combien? 20,000, 30,000. Kandi uravye iyo 30,000 si Abarundi bonyene, harimo n'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu tutaronka amafaranga menshi. Twe twenyene ubwacu mu Burundi ntituratangura kumenya gukunda ivy'iwacu, ego. Uvuze gukunda ivy'iwacu, uba ushatse kuvuga yuko ntitubikurikirana cyane. Uzosanga n'umuntu akwandikira inbox: "Sami, ndungikiriyeho comedy yawe ngaha." Je gura amamega uje kuri YouTube, canke "Sami, kuri kutarayipostinga kuri Facebook?" Facebook ngaha mu Burundi nta kintu na kimwe itumariye. Kandi twongere twibutse abantu, 500 urashobora kuja kuri YouTube kandi ugashigikura umuntu vraiment. Voilà, ujye kuri YouTube hajya ubudushigikiye, ubuduhaye support ikomeye cyane. Kandi 500 vraiment sinibaza ko ari menshi cyane. Voilà, ma maman, où était là-bas sous la bas, la dame qui porte un bébé. Warikura hariya. Le bébé, kote nize. Le bébé, c'est une fille. Aha wowe twovuga ati tugire ikiganiro mu Gifaransa canke mu Gishinwa canke canwa. Urabizi. Mvuga Icyarabu jewe. Vuga tugende, twagiye. Oya, nzi Igihindi. Nei jahina kura oya, nzi nani. Wowe uzi vyinshi, mbabarira hama. Koko shinanga na bisombe koko tenanga. Ah, urabisigura. Na bikoshi na binono ubishira musombe eba bisombe eza koko tenanga na bisombe balega bayoyo papompon pompino. Urakoze cyane. Ico Bisigura ni iki rero mu Kirundi? Nako nabwira turi umukobwa mwiza ufise amatama umengo yo mana we. Hama rero urabona umaze kuvuga ati igituma, ni ukuvuga ushatse kuvuga yuko igituma mudashika kure ko ari kubera kujya kuntu usanga Abarundi batabakurikirana cyane ngo Yapu, badakurikirana ivyacu cyane bari ngaha mu gihugu cyacu c'u Burundi. Niyo mpamvu turonka ama views makeya, niyo mpamvu turonse ama views makeya tuca turonka n'umushahara mutoya. Niyo mpamvu duhuye mu cité, hari igihe bahora kera bahora mbona mu cité umuntu ari kwikinga, umuntu ari ku moto, ngo yo, ngo Mr Sam ari ku moto, ngo icamamare nyabaki. Nimwe mutuma, nimwe muzotuma ngura umuduga, kandi nimwe muzotuma ngira nte, ngura ipikipiki. Imana ishimwe, naraguze agapikipiki. Merci beaucoup, naraguze agapikipiki, bientôt nzogura mbrom brom brom. Canke baragukopesheje? Vuga tubivugira aha, tugukotize hama ukariye. Inde yankotesheje kugira ngo uriki? None wavuze yuko amafilime atari atacazana cyane. Ntacyo azana cyane, mugabo arakizana gito gito. Umaze kugura ako kamoto, ni ukuvuga karinjiza, mugabo ntibiragira aho mushaka, sivyo? Yapu, ntituragira aho dushaka. N'ubundi tuzohagera mu gihe Umurundi ari we wese afise telefone ya Android ajya kuri YouTube akaraba. Nubwo mutokurikirana Rukundo TV, mukurikirana n'abandi. Ibi ndabivuze kuko amateleviziyo yose muranda yaraba, nta televiziyo nimwe ushobora gusanga ukwezi kumwe ifise 100K, ntaba hari. Kurumva rero cya wiyumvira abantu bakoresha telefoni izi niturenga 100,000. Kandi reka dushimire cyane Abarundi bari muri za Amerika, Abarundi bari za hehe, nibo mbere kwanza baturaba cyane kuruta ababi wacu bari ngaha mu Burundi. Na cyane cyane. Mugabo rero hamwe n'ivyo, hari igihe uba umengo namwe mubigiramwo uruhara. Ati gute? Kubera bon, ntituvuze ko zitababeshejeho, mugabo hari igihe uhura n'umukinyi wa filime vraiment ugasanga umengo nubwo aronka ubwo bukenya wowe wavuze waronse, ntubona ko waguze imoto kanya kajeho kuki, mugabo ugasanga uwo wundi wewe amaze imyaka 2 ariko arakina, mugabo. Umuravye ukabona umengo mbere ntibinamusa, biva kuki? Yes, my sister, hari ikintu kimwe uri kuritiranya. Rukundo TV niyo televiziyo ya mbere novuga nga mu Burundi, turonka agashara kanini cyane. So ni ukuvuga ngo nimba hari ubuntu two Rukundo TV yoba yaragiriwe mu bakinyi ba Rukundo TV, si hose. Hari abandi nabo usanga nibo bagitangura, none imyaka 2 hari igihe peut-être ntarakura cyane, urumva? Niyo mpamvu. Oya, mugabo imyaka 2 nawe si mike. Imyaka 2 si mike. Imyaka 2 ndabyumva, imyaka 2 si mike. Mugabo rero tumenye neza yuko filime nga mu Burundi nta mafaranga menshi bitanga. Ego rero nuca ushaka kungereranya n'aba Jackie Chan, n'aba Jet Li, n'aba Mitumu Chakaraboti, ariya binjiza amafaranga amamiliyoni n'amamiliyoni. Nushake kunyitirana n'abajya aha mu Burundi. Nibwo dukina filime cyane kuko tubikunda. Ego, tubikina kubera tubikunda. None mwebwe Rukundo TV mumaze imyaka ingahe muriko murakina? Rukundo TV team, Rukundo TV mu kumunani turabatumiye abafana. Mu kumunani tuzogira celebration y'umwaka umwe. Mugabo avant yuko tuza gukina muri Rukundo TV, twari twarakinye ahandi henshi hatandukanye. Mugabo nka Rukundo TV tuzo umwaka umwe avec 2 millions views. Iyumvire, imagine vraiment. Turabona mu kumunani tuzoba dushikanye miliyoni 2. Iyumvire umwaka muzima turonse miliyoni 2 za views. Abandi umuriyoni, imiliyoni 2 bazironka muri video imwe, mugabo twebwe umwaka muzima. Niyo mpamvu kandi aho rero ga Rukundo TV niyo televiziyo, turi mu televiziyo ambere meza akurikiranwa n'abantu. Iyumvire turonse 2 millions. Mbe muri iyo sabukuru muzoba mugize, hazoba muzodukinira kugira dupange ama programme, twipange? Yego, hari film izoba ihari, tuzoba tuzoca tuyishira ku mugaragaro. Kwinjira izoba ari invitation, ubutumire. Hazobaho kurya, kunywa, guserebura, gutamba umuziki, gukina comedy, gupomporana, kila kintu cyose kizoba gihari. Bazopomporana? Eh? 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 Bazopomporana? No, eh? Bazopomporana? Ivyo wavyumvise, ntiba ni ukuvuga ngo hazoba hariho liberté. Uzoza na chéri wawe. Ni ukuvuga uyo munsi naryo nzoca mpresenta chéri wanje, Mike Tumbulangano, my mutima wanje. So hama Hariho uwundi atari nyina wa barya abana babiri wavuze? None sinakubwiye ujya mugore ko tutabana? Urumva hariho uwundi atari nyuma, atari nyina wa barya abana. Eh? Eh? Muzomubona kuri uyo munsi. Wamaze kubivuga. None uzogira mariage canke utugire nka birya vya Alvin yarayagize? Ah, ni ukuvuga ego, twese dufite aba diaspora bari hanze. I don't know yuko azoba yaje, mugabo gusa ndafise umukunzi ari hanze. Ushatse kuvuga ko ari hanze nawe ari umu diaspora, azaraguha amahera? Oya, ntabwo ama amahera, ahubwo nije mura ndamurungikira man. Oya, uyamurungikira gute? Ahubwo ntiwayaguha. Oya, nije ndamurungikira amafaranga. None wowe umaze kuvuga yuko wahevye uwo mumaze kuba muri kumwe, mufitaniye abana Namuhevye. babiri. Niwe yamevye, barabizi. Hama ikindi Waramuhevye? Ikindi nagomba nababwire nuko Mr Sami, ndafise akantu kiwanje nuguruje agasheni kiwanje kita Mr Sami Officially. Merekwa gusira rero filme nshasha bita Urukundo Nyakuri, nakinanye n'abakobwa b'Ingozi, ni featuring n'abakobwa b'Ingozi. Kandi iyo channel mugiye kuza murakurikirana naho filme nziza cyane zigezweho. Sasa Hari sasa featuring igomba ukiri gukora. ngaho nyene muriko muraducanga. Gute? Twe dushaka kubakurikirana nk'abakunzi banyu vy'ukuri, mugabo ivyo bintu muza muragira mutaramara n'imyaka 5, vraiment ugaca uja kugura iwawe. Ubajije ikibazo cyiza cyane. Je maze imyaka ishika kuri 16 ndi muri game ya filme. Mugabo wamaze kutubwira yuko irya Rukundo TV murimwo Imaze umwaka umwe. Umwaka umwe. Ego. Ahubwo rero muzaba mushikanye de 200 millions. 2 millions, 2 millions views. Ego. None kubera iki wiyumvire kuja kugura indi kandi Rukundo itaratera imbere? Ah, okay, yabajije neza cyane. Ni ukuvuga ngo Rukundo TV ijya ni televiziyo ya twese. Nukurumva ijya ni televiziyo ya twese. Wewe nande? Ya twese nande? Jewe, Ciza, Donata. Donc irya timu yanyu? Ego, ijya ni ya televiziyo ya twese, ya timu nzima. Rero Donata arafise channel yiwe. Na arafise channel yiwe. Twese turafise channel. Kiri umuntu wese arafise channel Ni yiwe. ukuvuga umwe wese muri barya arafise cane yiwe? Yego, Ciza arafise Ciza le comédien, je arafise Mr Sami, Donata arafise Gift, ego, Gift of Kubera iki mwavyiyumviriye uko? Kubera iki mutabanje kwanza guteza imbere kwanza kiya kintu canyu mwese muri kumwe? Ndibaza kijya kintu murazi ko aricyo duteza imbere. Aho iwacu dushirako kamwe kamwe. Kuko je Mr Sami no musi ndashobora gufa, maze gufa ni vya bindi Kanumba. Uno munsi mama wa Kanumba ntariko araronka amafaranga. Kubera iki? Kubera Kanumba yafuye ata chaîne afise yiwiwe, amafilme yose yarayagurisha, ugasanga nk'uku nyene. Ushatse kuvuga ko mwabikoze mwiyumviriye Kanumba? Yes, twiyumvire Kanumba, ni umu legend, ni umuntu twiyumvire. Ubu mama Kanumba nta mafaranga aronka buri kwezi. Iyumvire nk'ubu Kanumba yaba yarasize chaîne yiwiwe ya YouTube, ubu amafaranga yari kuzararonka, même difra yimwinjiriza. Rukundo TV ntabwo ari iya Sami, Rukundo TV ntabwo ari iya Ciza, irafise mweneyo. Murafise uwundi mu manager w'iwanyu? Manager w'iwacu, irafise mweneyo. Ejo ndashobora gufa, maze gufa Canke ni wa mu diaspora w'iwawe? Oya, irafise manager wayo. Ninafa uno munsi ntari mfise n'akantu gatoya kiwanje nasize, abana banje bazokura hehe? Bizobaho gute? Nk'ubu iyo mama Kanumba, iyo Kanumba yari kuba yarasize akantu, uno musi irya chaîne ya Kanumba yari kuguma imwinjiriza, canke nubwo yari kuvuga atarayigurishije, ntiyari kubura n'imiliyoni 50 canke miliyoni 100. Mu ncamake, mwabikoze mwiyumviriye historia, iyo nkuru ya mama Kanumba na Kanumba Turiho wiwe. ku isi kugira twige, turabona ingorane izindi timu zihura nazo, turabona abantu ukuntu bagenda, natwe turavuga ati natwe ibi ntibizotubeko. Hama ikindi nacyo gusa, ntabwo twazuguruje izo chaîne zacu tutabivuganye na boss. Twarabivuganye na boss mbere, niwe yaduhaye uruhusha ati nimugende. Kandi urabona nta n'inguvu tubishiramo, inguvu zacu zose ziri muri Rukundo TV. Ego. Ni ukuvuga ibyo mukura muri Rukundo TV nivyo muca mugirane, muca muzana mu macano y'iwanyu? Oya, muri channel y'iwacu ni hamwe nyene tuba tuvuga ati tugire akantu k'iwacu twisangije. Ego. Okay, hama ku batabizi, Mr Pomponyo aba Pompo po abahe? Mr Pomponyo nibera mu Kinama. Hariho abasare benshi bahora batinya kuvuga aho baba. Abo bantu bo bavuga ko iki? Kila umuntu arafise ukuntu Imana yamuremye. Jewe Sami, igihe naza gukina, nta muntu n'umwe wo ngaha mu Burundi narabiye kuko nakina. Naje gukina nka Mr Sami kuko ntibari banahari benshi igihe natangura. Ndibaza murabizi, igihe natangura gukina za Mr Sami, nta televiziyo nimwe yari ihari, nta nimwe yari ihari. Kurumva rero, kila umuntu wese aragisa ukuntu, arafise ukuntu Imana yamuremye. Hari umuntu yifuza kuvuga ubuzima bwiwe, n'undi abuhisha, avuga ati: "Je ni private", kandi sinshobora siwezi muhukumu. Rero wewe urumva, wewe abo bandi urumva? Yewe, niwanje aho njyama ushatse nejo muzoze mumpe ikiganiro ku gitanda, murabitandiko njyamako, nimba njyama ku kirago mubibone, nimba mba munihe mubibone, kuko erega muje mukabona yuko nta nishuka nifitiye, nta niyo noronka n'aba diaspora bavuga ati: "Reka Sami tumugure nishuka." Nashize ko amafoto ndi kwikinga. Wamaze kutubwira ko ufise umu diaspora, yobabereyeho iki mu gihe wowe urara ahantu habi? None aba diaspora erega naba badukurikirana, nibo ba bosi bacu. Oya, n'uyo mukunda yari hanze n'umu Oya, nta diaspora. muntu dukundanye ari hanze. Wa musheri wawe urindiriye azoza. Bose bari hanze muri abasheri banje. Urabihinduye. Oya. Watubwiye yuko ufise umuntu ari hanze wo mu diaspora w'umusheri wawe. Kanciyemo. Kandi urindiriye aze mubane. Cyo kanciyemo. None urumva ubu uwo kurondera niyo kuronka? Ubwo mundondere. Oya, ndiko ndavugira Nari nabivuze. Nari nabivuze cyo mana we. Ndiko mangwa Oh, ndiko mana. ndavugira abakunzi ba Ashari TV, harashobora kuba hariho umuntu agukunda nyene. Na mbere je urizi kubera iki batonkunda? Ndashaje, mfite abana babiri, yehe n'imvi. Ameme. Urumva uyu ari hanze yoba yagukundiye iki? Nta muntu ari hanze yankunze. Wabitubwiye, ni kurya nyene twavyumvise. Canke wowe vugisha ukuri nimba unkunda. Yo. Avugisha ukuri nimba unkunda. Je ndafise uwiwanje. Owe ari he? Arahari. Amaze mu nzu. Eh. Cyo mana we, kandi twoberwa turabe. Bakumva ubona gute? Cyo mana, utwenga neza. Oya, tubwire, ni ukuvuga Urazi ubuhozi ukuntu undi utwenga nka yo mama, kwa uwo mwakira. Utwenga nka mama kabisa. Oya, mama wanje n'umuzi. Mama wanje jewe. Mama wiwawe. Utwenga nka mama wanje. Ujya n'umutamukazi. Oh, cyo mana we, unyumvira uno mugore. Uri umugore, uri inkumi? Jewe ndi Unyumvira umugore. ino sugi. Wavuze ko ari sugi. Ari twenze. So ni ukuvuga ngo umuntu Sami, mu by'ukuri ndafise abana babiri, kandi nta muntu n'umwe noza, nta muntu n'umwe nobesha ko nokunda. Barambabaje, narahuye n'ingorane, byaciye bituma nanka kuja mu rukundo, nta rukundo. Yo, Shugo yaramubabaje Sami, eh. None kuko mumuvuguye. Shugo yarakubabaje rwose. Ntabyo nzi ko yambabaje cyangwa ko atambabaje, icyo nzi gusa Shugwe n'umwana wanje. Ni umwana wawe? Yego, mu bya filime ni umwana wanje, ni umwana nareze mu bya filime. Oya, mugabo kandi n'umusheri wawe, yahora n'umusheri wawe. Inde? Shugwe? Nkeka wosanga yo. Shugwe waragize amakosa vire, waramuhemukiye. Shugwe icyatumye, reka basi ndabivuge, ndabitobore kuko ariko urabivuga. Bimarire. Shugwe kubona yarashoboye kugenda. Ansigana n'umwana. Ubu nsigaye ndera umwana ndi jenyene. Aho uri hose bébé, Imana ikurinde. Yo bébé, wavyumvise? Tumbura ngano bébé Mike Motema, aho uri hose Imana ikurinde, ikunzigamire. Ndavyo uzohura n'abazungu n'abarabu abavuga ati "Good morning", cinchanwa, mugabo uzomenye Sami kwa gukunda. None ukiri ngaho nyene, hariho umwana umwe washugwe n'undi mwana wande? Wande wa Justine. Ni ukuvuga ufise abagore babiri, umwana wa Shugwe n'uwa Justine. Yemwe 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 yemwe, wavuze witwa nde kwanza? Nati. Nadia. Nati. Na Narini Nati. Nati. Nati mukuru kimana, uyu Nati nibiki nshaka ko bakunze. Oya ya, turiko turagukurikirana erega, ni muriko muramukurikirana gabasha. Wamaze kutubwira yuko urumva hariho Shugwe na Christine. Manager. Kandi Shugwe wavuze yuko yagusiganye umwana. Oya, reka mvuge rero. Aragusigara. Basi reka agenda. mvuge je, abana banje navyaranye na Justine. Babiri bose? Eh, babiri bose. Amashugwe urya nawe. Urya mwana wari wuwe washugwe sindamwizeye 100% kuko afise inzobe nyinshi, naje nirabura ndi rukara. Afite Rero se umwana wa ndacyafise amakenga. afite se umwana Noja wa kumupimisha ADN ndahabe, ndafise amakenga. Mbega ikibazo abantu boce baza, abo bana murabana? Abo bana babiri usubira. Abo bana murabana? Abo bana twe turabana. Abo bana umunyumvira ico kibazo ngo abo bana murabana? Abo Oya, bana bawe. Jewe ndakuze, abo ni abana. Abo bana bawe murabana? Ah, okay, oya, abana banje ntitubana, baba kwa mama wanje. Kubera iki baba kwa mama wawe kandi nawe? Ndacyafise mama, ndacyafise mama akiri mutoya. None bamubana na mama wawe burya? Oya, ntitubana na mama, je mba. None kubera iki bataba kwa papa wabo? Kubera iki bataba kwa papa wabo? Okay, bakunzi, abana burya tuba dukeneye ko babaho neza. Iyumvire nka jewe uno ubu turi kumwe nawe ngaha, turi kumwe nawe ngaha mu kabari, ejo nzoba ndi muri tournage kuva mu gitondo gushika ku mwijoro. None abo bana ntituri kumwe na mama wabo, ushaka abana bazoce babaho nabi? Si handi uca usanga abana kubera je nahari bagaca baja mu ngora, mu ngeso mbi, bakaja kurobeza ahantu. No nshaka abana banje ko babaho neza, kandi mfite mama wanje akiri mutoya yambwiye ati mereza abo bana nyene ration, murantwara hariya muhira nyene kila kintu cose. Mu ncamake mugana wewe washatse kugira ngo baguhe akanya nyene. Akanya nyene ngire. Uzura popo nyene. We nagusavye gupompa. Mara yewe, uyu ni tantine ninde? Oya, bivuge kugira ngo baze, hariho abantu bagukunda. Oya, reka. Baze kugupropoza bamaze kubimenya. Reka kuncafuza. Jewe cyatumye nimuka mva kumubone nkaza kuba ino mu Kinama hari impamvu. Wahora uba kumubona? Yego, nawe uramba kumubone. Hama rero uca ugenda kuba ahantu utabana na mama wawe, abana bawe bari kwa mama wawe. None yemwe ga yemwe, none iyo umuntu amaze gukura ntava mu rugo neza akagenda ati reka. Erega wewe vyibuke neza ko ufise abana. Ndavyibuka, abana murangenda kubaraba kandi nkabaraba neza. Aho hantu hariho kabaza abakunzi ba Shari TV, niwe muvyumva asha muzaba mumbwira wa mu diaspora wiwe wavyumvise. Mugabo kandi pole, ndumva Shugo yaragukomerekeje. Ego, nta kibazo. Yo, pole sana. Urumva ubu nta vy'urukundo uzosubira kujamwo? Japo ubu nta rukundo nzojamwo, nta rukundo nzojamwo. Ufate kujya mu diaspora umubesha. Ah, wereka kunteranya, ni bitu gani? Arakubesha, arakubesha, yani urukundo rwaraheze. Nawe uri hose urazi ko ndagukunda, urazi umutima wanje wose ko wawutwaye. Icyo mana we sigaje gusa ikinani gusa. Mike Tumbulangano, ndagukunda, respect cyane, ndabakunda. Rukundo TV ndakunda cyane. Mashahiri ninde? Ashari TV. Ah, cyo ndayikunda. Ashari TV bafise umukobwa mwiza w'umujournaliste kazi. Cyo mana nje wisiguduke ehe bitama. Oya, umvirize ndakubaze, hari ikibazo abantu bahora bakunda kuvuga canke bibaza: kubera iki abakinyi b'amafilme benshi cane cane mwe b'amakomedi umengo umwanya umwe umengo abantu bo bafata ko mutabaseriye? Nivyo? Ah, nukuvuga Mr Sami Baranzi muri quartier. Ndi umuntu wa mbere muri quartier nitonda, sinigera mvuga. Mbere duhuye no mu barabara benshi bahora babibona, duhuye mu bubare canke Sami uyu ni wewe canke ko witonda cyane mu buzima busanzwe. Nukuvuga hajya mba ndi mu kazi, je nditonda. Nta muhungu mu Burundi buzima yitonda nka Mr Sami. Sa? Mu Burundi buzima. Oya. Nta muhungu yitonda nka Mr Sami. Je ndatekereje. Iyumvire wonyene nino myaka maze. Nta n'umugore, nta n'umukobwa arajya kuri media avuge ko namureheje. Nta n'umukobwa aranzanira inda. Je Hama nditonda. bajya ba bandi nabo? Worimwo. Oya. None Ndabazi. se inde muvuge. Ndabavuge. Muvuge tu. Ndabavuge. Bavuge. Ahantu bavuga Je nani? nditonda, ni mubizi mukuri kw'Imana mu Burundi buzima. Iyo abo Burundi buzima bose bufise abahungu bitonda nka Sami, Uburundi bwobayeho neza. Mugabo urumva ucuza kugira comédie uriko urakina. Kajya n'akazi aya mu kwitonda, je nditonda cyane. Mbe hajya nta bwoba mugira ko ari abantu bashobora kubata kwicizere canke bakagira ntibabizere ko muri abantu babaseriye, kubera kujya kuntu baba babona ku ma TV? None wowe kutakuranywa nawe, wereka ndagufashe basi. Bakuzi yamvugishije cyane, je nahejeje, we nariko aranywa, reka ndamufashe. Oya yewe, unanionea, urantwereye vraiment. Noneho kutanywa. Kandi Umva rero, bakunzi ba banani, ni ukuvuga ngo hajya urabizi ko ari akazi, sivyo? Cyoma nawe ariko uraza kunsoma ikiganiro cya era. Oya. Cyo nsoma basi ngaha kabisa. Ico ni icaha. Sawa, ni ukuvuga ngo hajya babazi yuko ari akazi, ni nk'uku ngaho wowe ngana. Oya, mugabo rero abandi bantu, nk'abantu bababonera hanze batababona ku maso ku yandi, arashobora kugira ubwoba bwo kukwizera canke nyene ari ikintu yagomba kugufasha akavuga ati: "Urya muntu wantuka n'umu sérieux, sindabona nyene ko yoshobora iki kintu." Ndibaza baratandukanye. Mr Sami baranzi ko ndi umu sérieux, Ciza n'umu sérieux, Shugwe n'umu sérieux, Donata n'umu sérieux, N'umu chéri. Eh? N'umu chéri. Nawe wecyo none we niho kauka nawe nta n'akabati ugira wewe, biboneka. Oya, ndabajije, n'umu sérieux. N'umu sérieuse. Abandi bose, abakinnyi bose n'aba sérieuse. Rukundo TV irimwo abantu biyubashe, Rukundo TV irimwo abantu bari sérieuse. Rukundo TV mu by'ukuri turi sérieuse. Wewe ntuzogira ubwoba bwo kutubitsa 100 000 000, nzoyikubikira vraiment. Urazi igituma nariko ndavuga uko? Kubera tumaze iminsi tubona abasitari baririmba izi ndirimbo nyene b'abasitari bariko barahabwa akazi n'amasosiyasiyo atandukanye. Urumva namwe bo, ndibaza murabikenera namwe ko hoba abantu babizera bakabafata ukuboko. Bakatugira kuba abamanaje banani, abanani babo. So ni ukuvuga ngo kiri umuntu wese Bashobora kugira ubwoba bibaza ko mutari aba sérieux. Kiri umuntu wese aragira ihangiro ryiwe canke aragira chance yiwiwe, kandi abagabo bose ntibaronkera rimwe, boba basemana. So ni ukuvuga nimba bajya baronka, natwe hari izindi opportunity turonka tudakunda kuzivuga on mic. Ego. Zirahari. Zirahari cyane, barabizi. Nk'abakurikiye ijya filime bita Harmonize and Kajara barabizi, harimo publicité twacishijemo, barayizi iyo kwa Siyoni. Ni ukuvuga ngo ama publicité twama tuyakora. Apana ama publicité, urabona par exemple nk'aba ba Azania bakoresha, bakorana ba Natasha n'abandi, donc amakampuni akabarondera kugira ngo mukorane mu buryo bwo kubateza imbere. Reka ndakubwira ikintu kimwe mu journaliste, bijya ile ni siri y'akazi. Ndasubiyemo kukubwira kandi, ile ni siri y'akazi. Siyo siri y'akazi, nuko baba bamushimye mwebwe. Urumva peut-être baracabona ko muri aba sérieux nyene. Ah, ntabwo turi aba sérieux. Kino umuntu wese aragira umusi wiwe, abagabo ntibaronkera rimwe. Ikindi nacyo mbe twe urazi ko bajyana baserukira Azania, mugabo jewe se Mr Sami serukira igihugu. Igihugu? Yes, nserukira igihugu. Hehe? Mu makungu, ahantu hose hajya ndiko ndakina nkavuga ururimi rw'Ikirundi, mba nserukiye igihugu mu makungu. He nk'ubu par exemple twakinye filime bita Harmonize and Kajara muri Tanzania, yarabaye cyane ivyamamare. Kigoma barayerekana, manake Kigoma yaragize hit cyane, kubera Kigoma barumviriza, barumva n'ikirundi gatoya. Yarabaye hit cyane vraiment, abantu b'Ikigoma yambu cyane. Mbe kubera iki ukiri ngaho, kubera iki mwebwe mutarasohoka ngo muje gukora mu mahanga, aba ba Beri, aba ba nka kujya kwa bayasoni ba Gasore? Mwe bimeze gute? Okay. Muraronka abantu babizera ngo mukore ako kantu nyene? Nakubwiye ni kiri umuntu wese aragira objectif yiwiwe. Twe twagomba dusohoke tuje muri Tanzania, turafise n'ivyangombwa, passport ijana ciza, mugabo nikijya gihe bace bugara imbibi. Hama twebwe ibintu vy'iwacu tuba dushaka gusa umunsi ni un jour bizoshike. Maze imisi niko ndavugana na Jackie Chan. Jackie Chan? Jackie Chan uzi? Murazi? Je sinzogenda kugira tujya tuntu tudufikiringi tuburofu. Jackie Chan uramuzi? Jackie Chan. Urumva ushatse kuvuga ko bajya ba Gasore bagiye mu dufikiringi tw'uburofa, niko avuze. Nuneranye n'abandi, ndakubwiye ni jewe. Gasore wagiye gukorana featuring tw'uburofa. Pe nuneranye n'abakunzi, nuneranye. Ndiko ndavuga ngo jewe Mr Sami ndiko ndavugana na Jackie Chan na Commando Majacket na Bruce Lee na Jet Li. Nibo muzokorana? Muri abo bantu bane, umwaka uza, umwaka uza. Umwaka uza tuvuge ati Rukundo TV izoba yagiye hanze. Ntibabizi uriko uravuga uko. Je maze gukora filme muri Amerika yitwa Gukinishwa, barabizi, iramaze gusohoka muri Amerika. Ndiko. Si ububeshi, iramaze gusohoka nimba utarayibona. Wabonye ko mwe murabaye sérieux? Urabona ukuntu uriko uratubesha. Ndiko ndakubwira ni bakunzi ba Rukundo TV, murabizi gukinishwa. Mwabonye muri Amerika naragiyeyo ndakinayo, barabizi, filime iramaze gusohoka, biboneka ko wowe Urabeshe muri Amerika. Gukinishwa bien muri Amerika bien, barabizi ko hari partie imwe twakinye muri Amerika n'izindi partie twakinye mu Burundi. Sha, jewe kuntu mpora mbona abandi bagiye tubimenya, mwe ko Iwacu ni tutabimenya. private man, ni private. Oya, Wese, kubera reka iki? ndakubwire. Kubera iki Ni bimutwereka mutabigira private iwanyu? Ah, ni Bamutwereka n'ibindi. Mu kugenda jewe simbaka ndire gutuma ko ngo nsezere, kandi ugerageje kuja kuraba no kuri page yanjye ya Mr Sami kuri Facebook, urabona amafoto ndi kuri airport niko ndagenda. None abaja kuri airport bose baba bagiye muri Amerika? Ndi kuri airport, ndi no mu ndege indani yose narafoto. None harya uba ugiye muri Amerika, abajayo bose baba bagiye muri Amerika? Filime yarasohose. Iri hehe? Kuri Rukundo TV, bayita Gukinishwa part 1 and part 2. Muri Amerika? Eh? None ka bakunzi ba Rukundo TV, reka bavuga banakunyoteza. Aramara ikinyobwa n'ukuri. Mwarayibonye? Ego, bientôt nzokinana na Jackie Chan. Ryari mugabo? Uriko uravuga uko umengo nyene ntibiri sérieux. Ndizo nakubwira. Tubwire, muzosohoka mu mahanga ryari mugende gukina namwe? Basi nimba batabarondeye, mwe mubarondeye. Mu mwaka uza. None je sinabivuze mu mwaka uza? Mu mwaka uza twitege. Kandi rero yuko n'ikindi naco, ntuzu urashaka kuzurutiranya ibintu. Rukundo TV, twe turafise ukuntu Imana yaturemye, kandi turafise objectif ziwacu. Twebwe nimba tuzovuga ati twe tugomba dukine gusa mu Burundi, tuzofe dukiniye mu Burundi. Objectif yanyu ni ukuvuga urumva mutegura ko mwoguma mukinira mu Burundi? Iyo ni objectif dufise ubu. Ko muzoguma mu Burundi? Yes, nitwamara kubaka mu Burundi, turabona ati izina mu Burundi twamaze kurifata. Ushatse kuvuga ko Gasore atarubaka mu Burundi, yagiye muri Tanzania? Gasore, uko urabizi iki? We umviriza ndakubwire, we vuga ibindi bintu, ureke uvuga ivyo bintu. Oya, none uriko uravuga yuko Reka, ahubwo uciye unyoteza. Shira aha, ubu ntusubira kuyifata, reka ndakwegeze kure. Umviriza, wowe uvuze yuko ngo nimwamara kubona ngo mu Burundi ngo muhubatse, ngo mwakinyoye, egareke bajya bagenda hanze kuba batarubaka. Oya, ahubwo bajya bagenda hanze baramaze kubaka, bajya n'ivyamamare ngaha mu Burundi, baramaze kwandika izina mu Burundi, bacavuga ati reka basohoke. Natwebwe Rukundo TV turacyari hasi cyane, nta zina turubaka mu Burundi. Niyo mpamvu tuvuga ati reka rero tugerageze, nitwamara kubaka izina mu Burundi tuzoca dusohoka. Twe turacyari hasi, bajya basohose, bajya bari hit cyane, bajya n'abastari bakomeye cyane, niyo mpamvu bagiye no hanze. Twe rero tutaraba Urumva abastari. rero uramwubaha Gasore? Eh? Uramwubaha Gasore yagiye? Ivyo nibo. Yasoni, urubahwa, bivuge. Imana niyo None yubaha. wamaze kuvuga yuko bagenda kubera bamaze kuba ivyamamare. Ego. Egare urabemera? Eh? Urabemera gose. Uwo babaza mu mitima yabo ati Mr Sami, Mr Pompompo, bimeze gute? Si ivyo vyatuzanye, tubandanye ivyatuzanye. Icyo gusa, bajya nimba basohose nuko bamaze kwandikisha izina mu Burundi. Wowe nturaryandikisha. Oya, turacyari hasi Vuga rero cyane. ati nimwubahwe. Ah, ubaho Imana toka. Oya, n'abantu barubaha. Oya, ubaho Imana ivyamamare. Babwire bavyumve. Oya. Abaheruka muri Tanzania babere bose bubahwe. Oya, ubaho Imana. Yo. Bajya gusa baramaze, urumva, bajya kuri giri umuntu arinze asohoka hanze nuko aba yaramaze kubayitse. Twe rero Rukundo TV turacyari hasi, ntiturajya, ntituramenyekana na hantu na hamwe, n'Ingozi ntituramenyekana na Gitega. Rero turacyari ko turagerageza, turabe ukuntu nitwama umunsi tuzomenyekana tuca dusohoka hanze. Muzoca nk'igihugu muzotangurira ko muri Amerika? Nakubwiye ni muri Amerika mu canke mu nani, ego, mu Bushinwa. Sawa, urakoze cyane kandi ndagushimiye rwose. Uramvugishije kugeza aho mu muhogo wuma, mana njewe. Bakunzi ba Ashari TV, ndabashimiye cyane mwe mwashoboye kudukurikirana, ariko tweka tumuhe akajambo ka nyuma, usezera abakunzi ba Ashari TV. Kyo bakunzi ba Shari TV, uno mukobwa, abakunzi ba Rukundo TV, murabona ibibazo yambajije, ibibazo bitandukanye, ibibazo by'ibiki n'ibiki. So nukuvuga ngo jewe Mr Sami ndashigikira cyane Abarundi bariko barakora comedy, Abarundi bariko barakora filime, bariko barajabuka ibihugu, ndabashigikiye cyane. Ahubwo kukaje aho muri hose, kuraje, mutere imbere, muteze imbere igihugu cyacu, kuko ivyo twe bitunaniye mwe mukabikora bitwereka inguvu, canke mwe nimwajabuka bitwereka yuko natwe bigejo dushobora kujabuka. Kuko ngo umubanyi wawe aguze umuduga, nezegwa ko yaguze umuduga, kuko ejo urashobora kugwara mu ijoro ukamuvyura ati bite, imereza lift, akagwa lift akagutwara. Furahia, furahia nani bahati ya mwenzako. Rero ndabashimiye Mu cyane. Kirundi. Abumva Ikirundi bavyumva. Nezererwa umugisha mugenzi wawe. Abarundi bamaze iminsi bariko barajabuka hanze, merci beaucoup, muriko murateza imbere igihugu cyacu. Nico twese duharanira, guteza imbere igihugu cyacu. Turabakunda cyane aho muri hose, mumenye ko tubakunda cyane. Mr Sami ndabakunda cyane. Ntimwibagire kuja kuri YouTube yanje ya Mr Sami Official, muje kuri Rukundo TV, umwobo w'urukundo iriko irabica bigacika mu gisagara capu. Ndumva turabura amahoro iyo idasohose. Turabakunda cyane. Hama ikindi naco, abataragira subscribe kuri ino televiziyo, vraiment donc Vraiment. Eza kokote nanga na Nanga na bisombe na bisombe bishira mu binono yo. Vraiment, utarakora gira subscribe. Subscribe nta mafaranga bitwara, nta Ni ugukora bitwara. ko gusa. Ni ugukora ko gusa cyo jamani. Cyo. Murambabaza cyo mana we. Twatunwa twiwe, uyu mujournaliste kazi wacu afite unwa twiza nk'agafuto k'inkende. Mwamwumvise kandi ntarigera pomporana n'umuswari mwe cyawe. Murakoze cyane, ndabashimiye. Mwari kumwe na Nati. Hama turabatumiye kandi n'undi munsi kudukurikirana. Abatarakora subscribe, mwibuke mukore subscribe. Mwari kumwe nanje.